tiga. Kami Gereja RSC Tarakan siap menjelaskan etika baru. Etika tanda batu atau bersih. 1. Tutup dengan baju bagian atas ketika batu atau bersih. 2. Tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu ketika batu atau bersih. 1, 2, 3, 4, 5. 3. Buang tisu dan baju mulai dalam kebanyakan. 1. Cuci tangan Anda dengan benar menggunakan sabun atau hand soap berbasis alkohol. 1, 2, 3. Mulai. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bersih, bersih, bersih. Oke, lanjut ke bagian dahulu atau dalam batu. 1, 2, 3, 4, 5.